Mbuo mangc daaih taux Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang. Baulo sic jeiv nyei jauv. Dongh ninh caux Gaa^laa^tie Saengv zuangx jiu-baang mienh gorngv nyei waac. Mbuo hiuv liuz aqv, gorngv Ziouv Yesu ganh laauc yaangh bun Baulo hiuv duqv kuv fienx, se dongh 12 dauh gong-zoh mbuo duqv haiz Ziouv Yesu mbuox jiex ninh mbuo nyei kuv fienx. Mbuo oix buatc gorngv Baulo zunh nyei kuv fienx doix-diuc caux Ziouv Yesu nyei gong-zoh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem zunh nyei. Mbuo yaac oix buatc gorngv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang nqoi hnyouv muangx Baulo zunh nyei kuv fienx. Bun mbuo doqc naaiv da'1 zaang da'1 yiemc. Baulo gorngv, Nqa'haav 14 hnyangx, yie caux Mbaa^naa^mbatc aengx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yaac dorh Tidatc caux jienv mingh. Yie tov heuc gorngv Tidatc oc. Jiex daaih da'1 zaang 18 taux 23 yiemc, bun mbuo beiv mangc. Gong-Zoh Sou da'9 zaang 15 yiemc. Baulo gorngv taux ninh hnangv haaix nor sienx, ninh zien zoux dauh gong-zoh. Wuov zanc ninh sienx liuz, Ziouv Yesu ziouc liemh zeih mingh deic-bung-huaang. M'nziex ninh mingh yiem wuov 3 hnyangx, nqa'haav cingx daaih nzuonx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh lorz Bide caux Ziouv nyei youz, Yaagorpc. Yiem naaiv da'2 zaang da'1 yiemc, cingx jang mbuo duqv doqc liuz, ninh gorngv nqa'haav 14 hnyangx ninh caux Mbaa^naa^mbatc aengx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yaac dorh Tidatc mingh. Baulo gorngv ninh dorh Tidatc caux jienv ninh mingh zunh kuv fienx. Tidatc benx Janx-Gikc corc lunx nyei, yaac maiv duqv jiex gaatv nyei leiz. Mbuo hiuv duqv Baulo mingh zunh da'yietv nzunc kuv fienx, ninh mingh taux Ti^mo^tai nyei mungv. Nqa'haav m'nziex jiex mingh 2 taux 3 hnyangx nyei dorngx, ninh aengx mingh zunh da'nyeic nzunc kuv fienx, ziouc mingh taux Li^saa^daa Mungv, heuc Ti^mo^tai caux jienv Baulo mbuo mingh zunh kuv fienx. Mv baac ndaangc cuotv jauv, Baulo bun Ti^mo^tai jiex gaatv nyei leiz bun mbuo beiv mangc. Gong-Zoh 16 zaang da'3 yiemc. Naaic se gorngv taux Baulo bun Ti^mo^tai jiex gaatv nyei leiz. Naaic maiv zeiz weic jaa tipv njoux en nyei jauv, mv baac weic bun Yiutai Mienh a'hneiv zipv yaac muangx ninh mbuo zunh kuv fienx. Hnangv yiem 1 Ko^lin^to da'9 zaang 21 yiemc, Baulo gorngv, Fih hnangv nyei, yie caux maiv longc Yiutai Mienh nyei leiz-latc wuov deix Janx yiem, ziouc yiem hnangv wuov deix Janx nor, weic duqv Janx sienx Yesu. Ninh maiv zeiz gorngv ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux, mv baac ninh yiem Giduc nyei leiz-latc ga'ndiev. Ninh caux sienx maiv henv nyei mienh yiem, ziouc zoux hnangv sienx maiv henv nyei mienh, weic tengx ninh mbuo sienx gauh henv. Ninh zoux puix nyungc-nyungc mienh, yaac longc nyungc-nyungc za'eix weic bun deix wuov deix mienh duqv njoux. Ih zanc yiem naaiv yiemc Baulo gorngv, ninh dorh Tidatc, dongh maiv zeiz Yiutai Mienh, caux jienv mingh Ye^lu^saa^lem. Tidatc maiv zeiz Yiutai Mienh. Baulo ceng yaac bun Tidatc caux jienv ninh zunh kuv fienx, tengx mangc, tengx mbenc jiu-baang nyei sic, hnangv tengx mingh mangc Ko^lin^to jiu-baang. Bun mbuo beiv mangc Da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang, da'cietv zaang, da'betv zaang, 11 zaang, yaac gorngv taux Tidatc nyei jauv camv nyei. Nqa'haav Baulo yaac orn Tidatc dongh corc lunx nyei goux Kelitv Koiv-Nzou nyei jiu-baang. Bun mbuo beiv mangc Tidatc da'yietv zaang da'hmz yiemc. Baulo maiv cau fiem taux yiem Ye^lu^saa^lem nyei Giduc Mienh haih bieqc dorngc hnyouv fai? Cau fiem nyei. Mv baac jienv haic ninh oix zuqc bun mienh camv hiuv duqv weic Tin-Hungh nyei en haih zoux bun baamh mienh duqv njoux, fai weic zuqc ei nzengc Mose nyei leiz-latc zoux duqv jiex gaatv nyei leiz. Yiem naaiv yiemc Baulo cingx daaih dorh Tidatc daaih zoux benx da'yietv norm nyungc zeiv. Tidatc maiv duqv jiex gaatv nyei leiz. Ninh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz nyei fai? Naaiv se jienv haic. Dongh jiex mingh mbuo oix zuqc gorngv nyei. Jiex daaih mbuo gorngv taux Baulo mingh zunh kuv fienx taux haaix, yaac maaih deix Yiutai nyei Giduc Mienh gan jienv mingh nduov mienh gorngv, Yiem Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang funx gorngv dauh dauh Giduc Mienh oix zuqc yiem Mose nyei leiz-latc ga'ndiev, hnangv oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc cingx daaih nzuonx mingh wuov Ye^lu^saa^lem dorng jienv gong-zoh caux jiu-baang bieiv caangh laangh taux leiz-latc caux njoux en nyei jauv. Weic zuqc laaix hnangv zinh ziangx mbuo gorngv, Baulo ninh mbuo mingh zunh kuv fienx taux haaix, yaac maaih deix Yiutai nyei Giduc Mienh gan jienv mingh nduov mienh gorngv, Yiem Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang funx gorngv dauh dauh Giduc Mienh oix zuqc yiem Mose nyei leiz-latc ga'ndiev, hnangv oix zuqc jiex gaatv nyei leiz oc. Ninh mbuo hnangv naaic nor nduov mienh. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc cingx daaih oix zuqc nzuonx mingh wuov Ye^lu^saa^lem dorng jienv gong-zoh caux jiu-baang bieiv caangh laangh taux leiz-latc caux njoux en nyei jauv. Baulo yaac dorh jienv Tidatc mingh, weic zoux nyungc zeiv taux sienx Giduc hnangv ziouc duqv njoux aqv. Maiv zeiz weic zuqc ei leiz-latc zoux. Bun mbuo mangc jiex mingh. Da'nyeic taux da'feix yiemc Baulo gorngv, Yie mingh Ye^lu^saa^lem weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh bun yie hiuv duqv oix zuqc mingh. Yiem wuov yie zorqv yie zunh bun Janx nyei kuv fienx, lengc jeiv gorngv mengh mbuox zoux hlo wuov deix muangx. Yie hnangv yie zoux weic zuqc nzauh heix yie zinh ndaangc zoux nyei gong caux ih zanc zoux nyei gong ndortv. Da'faam yiemc, ninh gorngv, Tidatc yaac caux yie mingh. Maiv gunv ninh se Janx-Gikc, ninh maiv zuqc ninh mbuo aapv jiex gaatv nyei leiz. Da'feix, ninh gorngv, Hnangv maaih deix jaav gorx-youz oix ninh jiex nor, naaiv deix mienh bingx jienv bieqc daaih weic zaah mangc gaax, Yie mbuo sienx Giduc Yesu duqv zoux bungx nqoi nyei mienh hnangv haaix nor, ninh mbuo oix bun yie mbuo zuqc zoux nouh. Yiem naaiv Baulo gorngv taux ganh deix jaav nyei gorx-youz bieqc jiu-baang mingh, m'nziex maaih deix yaac maiv gaengh sienx fai maiv zeiz zien sienx nyei mienh. Ninh mbuo bingx jienv bieqc mingh jiu-baang weic zaah mangc gaax, Giduc mienh hnangv haaix nor sienx Giduc ziouc duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Ninh mbuo buatc gorngv Tidatc lunx nyei zunh doz mienh benx Janx-Gikc. Baulo yaac maiv aapv ninh jiex gaatv nyei leiz. Hnangv naaic, Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang oix hnangv haaix nor dingc naaic kang sic? Bun mbuo aengx mangc da'faam yiemc. Tidatc yaac caux yie mingh, Baulo gorngv, maiv gunv ninh se Janx-Gikc, ninh maiv zuqc ninh mbuo aapv jiex gaatv nyei leiz. Eix leiz se yiem Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang bieiv maiv duqv aapv Tidatc jiex gaatv nyei leiz. Jiu-baang bieiv se haaix dauh? Se Bide mbuo, Yaagorpc, Ziouv Yesu nyei nauz mbuo yiem wuov zeiz nyei fai? Yo^han mbuo. Naaic deix, maiv gunv ninh mbuo buatc Tidatc mingh taux wuov, yaac maiv duqv aapv jiex gaatv nyei leiz. Mbuo aengx mangc nzunc da'feix yiemc Baulo gorngv, hnangv maaih deix jaav gorx-youz, jaav nyei gorx-youz m'nziex benx fai maiv benx zien sienx nyei mienh. Naaic deix jaav nyei gorx-youz oix ninh, gorngv oix ninh, ninh se Tidatc, jiex gaatv nyei leiz. Ging-Sou aengx gorngv naaiv deix mienh se maiv zeiz zien sienx nyei mienh, bingx jienv bieqc daaih weic zaah mangc gaax. Yie mbuo, yie mbuo, Baulo gorngv yie mbuo, se Baulo mbuo, sienx Giduc Yesu duqv zoux bungx nqoi nyei mienh hnangv haaix nor, ninh mbuo oix bun yie mbuo, se Baulo mbuo, zuqc zoux nouh. Zoux haaix dauh nyei nouh? Se zoux ninh mbuo wuov deix jaav nyei Giduc mienh nyei nouh. Bun mbuo mangc da'faam yiemc oc. Baulo aengx gorngv, maiv gunv Tidatc se Janx-Gikc, ninh maiv zuqc ninh mbuo, hnangv se jang mbuo gorngv mi'aqv oc, ninh maiv zuqc ninh mbuo se Bide caux yiem Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang bieiv. Ninh mbuo zungv maiv aapv Tidatc jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo maiv muangx jaav nyei gorx-youz. Se gorngv Bide mbuo muangx nor, se hnangv ninh mbuo tuix nzuonx mingh, bun Mose nyei leiz-latc ndoh jienv, gauh camv a'hneiv caux Singx Lingh duqv zoux bungx nqoi yaac yiem Giduc duqv bungx nqoi. Jiex mingh da'hmz yiemc Baulo gorngv, mv baac yie mbuo oix weic meih mbuo beu jienv kuv fienx nyei zien leiz ziouc ngaengc jienv, yietc dangh maiv suei. Baulo gorngv, mv baac yie mbuo oix weic meih mbuo. Meih mbuo se haaix dauh? Se zuangx Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang. Baulo oix ngaengc jienv, oix beu longx kuv fienx, dongh ninh njaaux jiex ninh mbuo nyei. Maiv gunv jaav nyei gorx-youz gorngv, naaic dauh Tidatc duqv bieqc ninh mbuo nyei jiu-baang daaih, zoux nyungc-nyungc hnangv Yiutai Mienh nor, mv baac ninh maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz, maiv gunv ndongc haaix, ninh mbuo yaac oix bun Tidatc jiex gaatv nyei leiz, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih Baulo oix hnangv haaix nor dau? Baulo gorngv Tidatc maiv zuqc jiex gaatv nyei leiz. Ninh hnangv ziex dauh mienh nor sienx. Ninh se caeqv cuotv leiz-latc nyei sienx fim. Ninh maaih nyei se benx caeqv cuotv leiz-latc nyei sienx fim, kungx weic njoux en nyei jauv. Ninh duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun, maiv zeiz ninh ei jienv leiz-latc zoux. Naaiv se Baulo jienv nyei souv wuonv. Jiex mingh da'luoqc yiemc, ninh aengx gorngv waac-hniev. Ninh gorngv, aengx maaih dongh buatc hnangv zoux hlo nyei wuov deix. Ninh mbuo zoux jiex haaix nyungc mienh, yie maiv gunv aqv. Naaiv ninh gorngv hniev nyei oc. Aengx maaih dongh buatc hnangv zoux hlo nyei wuov deix. Ninh mbuo zoux jiex haaix nyungc mienh, yie maiv gunv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Wuov deix zoux hlo nyei mienh yaac maiv jaa tipv haaix nyungc waac yie. Mbuo buatc hnangv Baulo gorngv, jiex daaih wuov ninh mbuo, ninh caux jienv Mbaa^naa^mbatc mbuo caux gong-zoh mbuo zueiz jienv gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Hnamv daaih wuov nzunc, Mbaa^naa^mbatc caux Tidatc yaac caux jienv yiem nyei. M'nziex gong-zoh mbuo naaic gorngv, Baulo gorx aac, yie mbuo haiz naaiv deix jauv. Tov mbuox yie mbuo taux meih duqv zunh nyei jauv maah! Baulo yaac porv mengh gorngv ninh maiv buatc naaic deix gong-zoh. Nqa'haav ninh duqv caux naaic deix gong-zoh gorngv liuz, yiem naaiv Baulo yaac porv mengh gorngv ninh maiv buatc naaic deix gong-zoh jaa haaix nyungc bieqc ninh zunh nyei kuv fienx. Ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei en, zuangx gong-zoh yaac buatc horpc nyei. Jiex mingh da'cietv yiemc ninh gorngv, daaux nzuonx ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh paaiv yie zunh kuv fienx bun Janx hnangv ninh paaiv Bide zunh kuv fienx bun Yiutai Mienh wuov nor. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, mienh muoz-doic aac, maiv maaih i nyungc kuv fienx. Bide nyei kuv fienx aengx caux Baulo nyei kuv fienx, weic zuqc ninh mbuo fih hnangv nyei hnamv, maiv zeiz maaih jiex gaatv nyei kuv fienx caux maiv jiex gaatv nyei kuv fienx. Baulo jangx jangx gorngv taux Janx. Tin-Hungh paaiv ninh zunh kuv fienx bun Janx, maiv jiex gaatv nyei mienh, bun maiv jiex gaatv nyei mienh muangx. Mv baac paaiv Bide zunh kuv fienx bun Yiutai Mienh muoz-doic, dongh benx jiex gaatv nyei mienh. Da'betv yiemc Baulo gorngv, weic zuqc Tin-Hungh yiem yie nyei hnyouv zoux gong bun yie zoux gong-zoh tengx maanc fingx Janx, hnangv bun Bide zoux gong-zoh tengx Yiutai Mienh wuov nor. Da'juov, ninh aengx gorngv, Yaagorpc, Bide caux Yo^han, dongh maaih mengh hoc zoux bieiv wuov deix, zieqv duqv Tin-Hungh ceix en bun yie zoux naaiv nyungc gong. Ninh mbuo ziouc nanv yie caux Mbaa^naa^mbatc nyei mbiaauc jieqv buoz zoux jangx-hoc, bun cing yie mbuo caux ninh mbuo juangc gong zoux, ziouc dongh hnyouv dingc Mbaa^naa^mbatc caux yie oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun Janx. Ninh mbuo mingh zunh bun Yiutai Mienh. Yiem naaiv gorngv taux gong-zoh nyei buo dauh nyei mbuox se Yaagorpc, Bide caux Yo^han. Naaiv buo dauh, Yaagorpc se benx Ziouv Yesu nyei youz. Liuz aengx maaih Bide caux Yo^han. Yo^han se aengx benx ganh dauh Yaagorpc nyei youz hnangv naaic. Yiem naaiv maaih buo dauh gong-zoh. Ninh mbuo nanv Mbaa^naa^mbatc caux Baulo nyei mbiaauc jieqv buoz. Naaic se hnangv haaix nor? Naaic se bun cing gorngv ninh mbuo laengz gorngv Baulo yaac maaih gong-zoh nyei lingc. Gorngv taux mbiaauc jieqv buoz, ninh mbuo laanh nanv laanh nyei mbiaauc jieqv buoz, zoux jangx-hoc bun cing juangc gong zoux. Juangc gong zoux. Naaiv joux waac, Janx-Gikc nyei waac, se koinonia, se maaih eix leiz gorngv juangc, juangc jienv gong zoux nor maah. Naaiv joux waac nyei eix leiz se jienv haic, lengc jeiv dorh daaih porv mengh taux kuv fienx nyei jauv nor, za'gengh maaih eix leiz ndo yaac lengc jeiv haic nyei. Hnangv naaic ninh mbuo duqv lengc jeiv nyei jiu tong. Naaic se bun cing oc, mbuo buatc yiem naaiv Baulo gorngv nyei waac se bun cing ninh mbuo yiem Ziouv Yesu Giduc laanh nzie laanh. Da'10 yiemc Baulo gorngv, ninh mbuo kungx oix yie mbuo, ninh mbuo hnangv se jangx mbuo gorngv jiex daaih, se Bide mbuo caux Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang bieiv. Kungx oix yie mbuo, yie mbuo se Baulo mbuo, Baulo, Ti^mo^tai mbuo, zeiz nyei fai, Titatv mbuo. Ninh mbuo kungx oix yie mbuo jangx jienv mienh jomc mienh. Naaiv deix jauv yie m'daaih maaih hnyouv zoux aqv. Hnamv daaih hnangv gong-zoh. Da'2 zaang 44 taux 45 yiemc gorngv, yiem Ye^lu^saa^lem nyei Giduc Mienh, ninh mbuo jiez gorn sienx wuov zanc, ninh mbuo gapv zunv yiem Giduc Mienh nyei yietc zungv ga'naaiv. Ninh mbuo dorh daaih benx domh zuangx nyei juangc jienv longc, maiv maaih haaix dauh jomc kouv. Mv baac lauh mingh, maaih nyei ga'naaiv yaac zoqc jienv mingh. Nqa'haav jiu-baang zuqc hoic kouv. Liuz yaac maaih domh huaang domh ngorc, hnangv yiem Gong-Zoh 11 zaang 29 yiemc. An^ti^okc Zingh nyei jiu-baang oix zuqc gapv nyaanh tengx Yu^ndie Saengv nyei zuangx Giduc Mienh. Ninh mbuo zorqv gapv nyaanh daaih jiu bun Mbaa^naa^mbatc caux Baulo, weic dorh jienv mingh tengx yiem Ye^lu^saa^lem nyei Giduc Mienh jomc mienh. Yaagorpc yaac njaaux gorngv, se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnaangx-donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Duqv siouv nyanc beuv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun. naaiv fungc maaih lamh longc. Sienx fim yaac hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Naaiv Yaagorpc lengc jeiv nyei njaaux taux laanh nzie laanh nyei jauv. Hnangv naaic, mbuo hnamv daaih yiem Ye^lu^saa^lem nyei gong-zoh mbuo nziex mbuox Baulo gorngv, Baulo gorngv aac, maiv dungx la'kuqv tengx mienh jomc mienh. Baulo yaac dau, dongh ninh mbuo buangh doic nyei ziangh hoc, Baulo yaac dau gorngv, Naaiv se yie oix jorm hnyouv zoux nyei. Jiex mingh mbuo oix mangc taux Baulo caux Bide yiem An^ti^okc Zingh nyei jauv-louc. An^ti^okc Zingh nyei jiu-baang se Janx nyei domh jiu-baang. Yiem wuov yaac maaih Yiutai Mienh caux Janx. Se gorngv mbuo maiv zaah mangc longx gorngv jiez gorn nyei jiu-baang wuov zanc ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo gengh maiv bieqc hnyouv gorngv maaih haaix nyungc sic. Ninh mbuo maaih hnamv nyei yinh fai leiz. Ih zanc mbuo heuc singx hnaangx, weic jangx taux Ziouv Yesu caux ninh mbuo nyanc nyei nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Baulo gorngv taux naaiv diuc jauv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou. Jiez gorn wuov zanc sienx nyei mienh gapv zunv nyanc hnaangx, liuz aengx nyanc singx hnaangx. Mv baac maaih Janx yaac sienx liuz ziouc la'nyauv nyei. Yiutai Mienh maiv nyanc ziec jiex, ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Mv baac Janx baaix jiex miuc-fangx yaac nyanc guenx ziec jiex miuc-fangx nyei orv. Ninh mbuo sienx liuz wuov zanc corc nyanc dungz orv caux ganh nyungc saeng-kuv nyei orv, dongh Mose nyei leiz funx benx maaih uix nyei saeng-kuv. Ei ninh mbuo buatc nor, naaiv deix nyanc hopv se fih hnangv nyei. Weic goux jienv Yiutai nyei Giduc Mienh, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? M'nziex yiem An^ti^okc Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei zoux baac leiz-baaix lomh nzoih nyanc hnaangx, se bun nqoi i bung dieh. Maaih bung benx Yiutai Mienh nyei, aengx maaih bung benx Janx nyei. Maiv gunv Baulo benx Yiutai Mienh, yaac yiem Janx nyei dieh nyanc, weic zuqc hnangv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 25 yiemc ninh gorngv, Yiem hei maaic nyei nyungc-nyungc orv suiv binc, maiv nyanc. Hnyouv yaac maiv dungx jangx zuqc gamh nziex dorngc ziouc naaic haaix nyungc. Zeiz fai gunv maiv nyanc. Baulo yiem An^ti^okc Zingh wuov zanc, Simon Bide mingh caux ninh nziaauc. Naaiv se Bide buatc nyei siang-sic. Weic zuqc maiv gunv ninh duqv goiv hnyouv sienx liuz, naaiv gorngv taux Bide, mv baac ninh corc maiv nyanc jiex maaih uix nyei saeng-kuv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh ninh oix mingh Ko^ne^li^atc nyei biauv wuov zanc, ninh yiem Yapv^faa Mungv, yiem wuov gu'nguaaic biauv-ngorh, bingx laangh nyei dorngx daux gaux. Bun mbuo doqc Gong-Zoh da'10 zaang. Ninh buatc hinc yaangh nyei sic, maaih nyungc ga'naaiv hnangv yietc kuaaiv ndie jangv nyei, bungx njiec taux ndau. Wuov kuaaiv ndie gu'nyuoz maaih nyungc-nyungc saeng-kuv, liemh maaih uix nyei ga'naaiv, Ninh aengx haiz maaih qiex gorngv, Bide aah! Jiez sin daaih, daix naaiv deix ga'naaiv nyanc aqv. Mv baac Bide gorngv, Ziouv aah! Maiv horpc nyanc zaah. Oix zuqc gec nyei caux maaih uix nyei ga'naaiv yie maiv nyanc jiex. Aengx maaih da'nyeic nzunc nyei qiex mbuox ninh, Tin-Hungh saax liuz uix, maiv dungx funx maaih uix. Liuz, yiem naaiv mbuo aengx mangc taux Baulo nyei jauv oc. Mangc taux Baulo nyei jauv, mbuo aengx oix hiuv hnangv nor nor, hnangv se jang yie mbuox wuov, oix hiuv duqv hnangv haaix nor, yie gorngv maiv nzengc. Meih mbuo aengx mingh doqc Gong-Zoh Sou da'10 zaang oc. Gorngv taux Bide buangh jiex nyei. Yiem naaiv Baulo ninh yiem An^ti^okc Zingh wuov zanc, mbuo oix gorngv taux naaiv. Baulo yiem An^ti^okc Zingh wuov zanc, Bide mingh caux ninh nziaauc. Bide benx sienx liuz nyei mienh, mv baac ninh corc fiou Yiutai Mienh nyanc hopv nyei leiz. Wuov zanc ninh mingh taux jiu-baang, ninh buatc maaih Yiutai Mienh nyei hnaangx-dieh caux Janx nyei hnaangx-dieh. Bun mbuo doqc mangc jiex mingh 11 taux 12, Bide se hnangv haaix nor zoux. Baulo gorngv, Bide daaih taux An^ti^okc Zingh wuov zanc, yie doix hmien gorngv ninh, weic zuqc ninh za'gengh zoux dorngc. Yaagorpc paaiv daaih nyei mienh maiv gaengh taux, Bide zanc-zanc caux Janx juangc nyanc juangc hopv. Mv baac wuov deix mienh daaih taux, ninh ziouc simv nqoi, maiv caux Janx aqv, weic zuqc ninh gamh nziex oix aapv Janx jiex gaatv nyei leiz wuov deix mienh. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo buatc hnangv taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, Bide yangh mingh Yiutai Mienh nyei hnaangx-dieh, Baulo yangh mingh Janx nyei. Bide buatc maaih dungz orv yiem wuov Janx nyei dieh. Nyanc liuz hnaangx, Bide ziouc naaic Baulo gorngv, Yie jangx-jangx buatc meih nyanc dungz orv se horpc nyei fai? Mbuo maiv hnangv naaic zoux jiex. Baulo dau, Zeiz nyei, gengh kuv haic. Bide aengx naaic, Meih hnamv daaih horpc nyei, dongh meih nyanc naaic deix ga'naaiv. Baulo dau, Horpc nyei. Yie yaac hnamv daaih njang hnoi ndorm yaac oix maaih kuv haic nyei orv-ziqv. Meih oix seix nyanc deix nyei fai? Hnangv naaic, taux lungh ndorm hnaangx, Bide nyaiv nyaiv nor, mv baac ninh zueiz njiec Janx nyei hnaangx-dieh, weic oix seix dungz nyei orv-ziqv. Mv baac nqa'haav ninh nyanc liuz, ziouc caux Baulo gorngv, hnangv haaix nor? Ninh nyanc liuz ninh caux Baulo hnangv haaix nor gorngv, Gengh kuv haic. Ninh duqv seix liuz, nqa'haav ninh ziouc caux Baulo gorngv, Gengh kuv haic niaa. Baulo gorngv, Zeiz nyei, zeiz nyei. Weic Ziouv nyei en, nqa'haav ninh nyanc fai maiv nyanc naaic deix ga'naaiv yaac duqv nyei. Hnangv naaic zien-zien nor, maiv gunv Baulo, maiv gunv Bide yaac fih hnangv nyei. Hnangv naaic Bide ziouc gorngv, Yie aengx oix daaih muonz naaiv, aengx oix daaih nyanc. Yie hnamv daaih meih haih duqv nyanc orv-sui mv bei. Yie oix seix deix. Hnangv naaic, taux lungh muonz hnaangx, ninh ziouc baeng zaqc mingh Janx nyei hnaangx-dieh wuov bung, yaac yiem wuov yangh mingh yangh daaih. liuz hnangv haaix nor? Ninh buatc maaih deix Ye^lu^saa^lem nyei mienh gox yaac yiem wuov. Ninh ziouc tiuv hnyouv mingh zueiz Yiutai Mienh nyei hnaangx-dieh wuov bung. Baulo buatc hnangv naaic, jiex mingh 13 taux 14 yiemc. Baulo gorngv, yiem wuov sienx Yesu nyei Yiutai Mienh ziouc gan jienv Bide zoux jaav. Liemh Mbaa^naa^mbatc yaac gan jienv ninh mbuo fih hnangv nyei zoux. 14, Baulo aengx gorngv, Yie buatc ninh mbuo yangh maiv ziangx kuv fienx nyei zien leiz, ziouc dorng jienv zuangx mienh mbuox Bide, Meih zoux Yiutai Mienh, mv baac meih hnangv Janx nor yiem. Mangc gaax, meih caux jienv yie caux Janx juangc dieh nyanc. Mv zeiz. Naaic meih hnangv Janx nor yiem, maiv hnangv Yiutai Mienh wuov nyungc. Meih fungc haih aapv Janx gan Yiutai Mienh nyei leiz? Zeiz nyei fai? Hnangv mbuo gorngv jiex daaih nyei wuov. Bide caux Janx fai caux Yiutai Mienh juangc nyanc juangc hopv, ninh zoux horpc nyei, mienh muoz-doic aac. Mv baac nqa'haav ninh maiv caux Janx juangc hnaangx-dieh, laaix ninh gamh nziex. Hnangv mbuo gorngv jiex daaih wuov, gorngv bun hnangv bun buatc jienv wuov zanc nyei sic zeiz fai? Laaix ninh gamh nziex yiem Ye^lu^saa^lem mingh wuov An^ti^okc nyei gorx-youz, ninh ziouc tiuv mingh caux Yiutai Mienh juangc dieh nyanc, bun cing gorngv, caux Janx juangc dieh nyanc se dorngc leiz, mv baac caux Yiutai juangc dieh nyanc hnaangx se maiv dorngc. Wuov zanc yiem Ye^lu^saa^lem mingh nyei gorx-youz zoux daaih hnangv gan duqv leiz longx haic nyei mienh, yaac duqv Ziouv nyei en nzie jienv. Ninh mbuo se maaih lengc jeiv nyei lingc. Zeiz nyei fai? Naaic deix gorx-youz aengx caux liemh Bide yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux nyei sic hnangv mbuo gorngv jiex daaih. Zien nor ninh mbuo horpc zuqc bun Janx dongh bieqc daaih sienx nyei haih ginv nyanc ginv hopv, zeiz fai? Mbuo buatc Bide guangc yiem Giduc duqv bungx nqoi nyei jauv liuz, aengx nzuonx mingh lorz Yiutai Mienh nyei leiz, zeiz nyei fai? Baulo bun mbuo buatc taux ninh gorngv-hemx Bide. Da'yietv se Bide maiv dongh eix nyei gan jienv leiz-latc. Simon Bide oix hnangv Janx nor zoux liuz weic haaix diuc, yaac oix bun Janx hnangv Yiutai Mienh nor zoux. Mbuo buatc taux naaiv kang sic, dongh ninh yiem wuov Janx nyei hnaangx-dieh suiv mingh Yiutai Mienh nyei. Se gorngv weic Bide se longx nyei, dongh Janx maiv zuqc kaux leiz-latc duqv bungx nqoi, mv baac kaux Tin-Hungh nyei en liuz, weic Janx nor, naaiv se maiv longx fai? Se gorngv Bide ganh zungv maiv zuqc ei leiz-latc zoux, hnangv naaic Janx ni, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc ei nyei fai? Jiex mingh Baulo oix dengv jienv njaaux taux sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se peix fuc haic sienx nyei doz-leiz. Benx sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem naaiv douc Ging-Sou, Baulo gorngv taux ninh ei jienv ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz zoux. Hnangv jiex mingh 15 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh, maiv zeiz dongh mienh heuc baamz zuiz nyei Janx. Mbuo hiuv duqv pou-tong nor, Yiutai Mienh funx Janx benx zuiz-mienh. Yiem naaiv Baulo oix gorngv-hemx taux bun leiz-latc gunv jienv seng hngongx nyei sic. Hnangv jiex mingh 16 yiemc ninh gorngv, Mv baac yie mbuo hiuv duqv mienh maiv zeiz gan leiz-latc cingx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se weic sienx kaux Yesu Giduc hnangv, yie caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv Baulo gorngv duqv mengh haic nyei nzutv zunv waac, yaac maiv zeiz waac-ndo aqc duqv bieqc hnyouv. Ninh gorngv nyei se hec nyei, kungx oix zuqc sienx hnangv cingx duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Gan longx leiz-latc nyei mienh, ninh mbuo gengh maiv a'hneiv taux naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac. Naaiv yiemc Ging-Sou yaac zoux bun ih jaax hnoi nyei nyungc-nyungc leiz zuqc baaic nzengc. Bun mbuo zaah mangc Baulo gorngv nyei naaiv deix waac. Se gorngv Yiutai Mienh oix guangc jienv leiz-latc nor, gunv zoux oc. Ninh gorngv, weic sienx kaux Ziouv Yesu haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zeiz aqv. Baulo yaac maaih waac naaic nyei, ninh oix naaic nyei, weic haaix diuc sienx ndaangc nyei Yiutai Mienh cingx daaih fongv Janx ndorpc leiz-latc ga'ndiev? Zeiz fai? Ninh mbuo guangc jienv leiz-latc liuz daaih sienx kaux Ziouv Yesu, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se longx aqv, horpc aqv. Mv baac weic haaix diuc, weic haaix diuc yaac mingh fongv Janx dongh bieqc daaih sienx nyei ndorpc leiz-latc nyei ga'ndiev? Naaiv yaac benx yiem Ye^lu^saa^lem koi wuic nzaeng taux camv haic nyei sic. Mienh muoz-doic aac, hnangv yiem Gong-Zoh 15 zaang fiev jienv gorngv, Janx oix zuqc yiem leiz-latc ga'ndiev nyei fai? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh nyei Singx Lingh duqv dorh jauv tengx dau bun wuov zanc jiez gorn liepc jiu-baang nyei lungh ndiev, gong-zoh mbuo caux jiu-baang bieiv duqv hiuv. Se gorngv oix duqv njoux nor, Janx maiv zuqc bun leiz-latc gunv jienv, yaac maiv zeiz ninh mbuo yiem seix zaangc zoux nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh mbuo bieqc daaih yiem hlang haic nyei mouz deic. Janx duqv buatc gorngv zuqc leiz-latc gunv jienv weic caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Dongh Yiutai Mienh zaah mangc liuz gorngv, maiv haih zoux duqv, zeiz nyei fai? Baulo mbuo wuov zanc nyei lungh ndiev se yiem Tin-Hungh zorqv leiz-latc jiu bun Mose nyei lungh ndiev. Naaic se jiex mingh 1500 hnyangx nyei dorngx aqv. Yiutai Mienh ei jienv leiz-latc zoux yaac maiv haih ei duqv nzengc. Leiz-latc njoux maiv duqv Yiutai Mienh. Weic haaix diuc cingx aapv Janx bieqc daaih bun leiz-latc gunv jienv? Ziouv ganh nyei en tengx sienx nyei Janx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz, se hngongx haic nyei sic, dongh Janx aengx oix guangc Ziouv nyei en nzuonx mingh lorz maiv haih tengx saax Yiutai Mienh cing-nzengc nyei leiz-latc. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic aac? Yiem naaiv 16 yiemc jiez gorn Baulo gorngv ninh hiuv duqv haaix dauh yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv benx haaix fingx mienh, ziangh daaih baeqc fai jieqv fai benx haaix horngh mienh, hlo faix gox lunx fu'jueiv yietc zungv yiem ziepc nzaangc jaax nyei nza'hmien. Mouz dauh mienh se fih hnangv nyei benx zuiz-mienh. Baulo gorngv, ninh hiuv duqv mienh maiv zeiz gan leiz-latc cingx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se liemh Mose caux nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei doz-leiz. Gorngv taux leiz-latc, Giduc mienh maiv hnangv naaiv baamh gen dongh zaangc ganh nyungc nyei mienh wuov deix. Weic zuqc zaangc ganh nyungc fai sienx ganh nyungc nyei jauv, nuqv jienv mienh oix zuqc zoux. Mv baac Giduc mienh weic sienx Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Sienx zoux bun mbuo haih duqv nzipc nzoih zunh dongh Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo yiem lingh wuonh nyei jauv. Ganh nyungc buoqc zaangc nyei mienh njaaux gorngv zoux, do, do, America waac gorngv. Mv baac Giduc mienh njaaux gorngv maaih mienh zoux ziangx mi'aqv, done, done. Naaiv se domh mboqc horngh nyei gong duqv zoux ziangx mi'aqv. Tin-Hungh yaac heuc mbuo daaih sienx kaux ninh baeqc baeqc nyei zipv. Zuangx mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu bieqc daaih naaiv baamh gen, yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo, yaac bun mbuo duqv nzipc nzoih zunh nyei njoux en, se dongh ninh nzuonx mingh taux tin-dorngh. Nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv maaih hnaangx dauh nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Bun mbuo mangc Hipv^lu da'1 zaang da'3 yiemc. Ziouv Yesu zueiz jienv weic zuqc maiv maaih haaix nyungc oix zuqc aengx zoux aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Ninh oix bun mienh taaih yie, ziouc dorh yie nyei waac daaih gorngv mbuox meih mbuo. Ninh oix bun mienh taaih yie, ninh se Singx Lingh zeiz fai? Oix bun mienh taaih yie, yie se Ziouv Yesu. Ziouc dorh yie nyei waac, dorh Ziouv Yesu nyei waac daaih gorngv mbuox mbuo zeiz fai? Yo^han Sou 16 zaang 13 taux 14 yiemc oc. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo bieqc daaih lorz Ziouv Yesu Giduc, Ziouv ceix bun mbuo maaih yiem seix zaangc longc jienv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Giduc ganh dingc yietc zungv oix bun mbuo nyei zingh nyeic. Singx Lingh zorqv naaic deix zingh nyeic bun mbuo. Mv baac ninh se zoux ei jienv Ziouv Yesu caux Tin-Hungh bun ninh zoux nyei. Ziouv Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, mbuo duqv zipv Ziouv nyei nyungc-nyungc fuqv. Mbuo gorngv, Aamen. Naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zorqv mbuo jouh nyei waac bun Ziouv Yesu, dongh zoux mbuo nyei m'nqorngv, tengx mbuo mbenc. Naaiv yiemc Ging-Sou gengh porv duqv mengh haic. Dongh Baulo gorngv, corc hiuv duqv maiv maaih haaix dauh mienh, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv, ziangh daaih baeqc fai jieqv, mienh maaih mienh fai mienh jomc mienh, maiv maaih haaix dauh gan leiz-latc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx weic sienx kaux Ziouv Yesu Giduc hnangv, cingx daaih haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv zuqc aengx jaa tipv haaix nyungc aqv. Yiem naaiv Baulo aengx gorngv, Yie mbuo yaac sienx Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo naaiv joux waac, Baulo tih taux haaix dauh, ninh liemh ninh ganh gorngv. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh yietc zungv dauh dauh dongh sienx nyei, sienx Ziouv Yesu nyei, oix zuqc guangc nqoi, lengc jeiv ninh mbuo Yiutai Mienh oix zuqc guangc nqoi, dongh sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh oix zuqc guangc nqoi leiz-latc, weic zuqc leiz-latc maiv haih njoux duqv, maiv haih zoux bun ninh mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Baulo hnangv naaiv nzutv zunv gorngv se mengh haic, hnamv daaih mouz dauh zungv bieqc hnyouv nyei. Jiex mingh 17 yiemc, Baulo gorngv, Se gorngv yie mbuo qaqv lorz oix kaux Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac corc zoux zuiz-mienh nor, wuov nyungc, Giduc bun mienh baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Ninh gorngv, Se gorngv yie mbuo qaqv lorz oix kaux Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac corc zoux zuiz-mienh nor, wuov nyungc, Giduc bun mienh baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, yiem Janx-Gikc waac eix leiz se zunh cuotv daaih gorngv, eix leiz se zunh cuotv fai mbuox gorngv maaih dauh mienh se benx horpc nyei mienh, fai naaic dauh mienh benx horpc leiz nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc ziouc duqv Tin-Hungh zunh mbuox tong gorngv mbuo se benx horpc nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo benx yietc dauh zuiz-mienh, haiz nyaiv, maiv haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo benx zuqc daanh zuqc dingc zuiz nyei mienh, mv baac duqv Tin-Hungh zunh gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se maiv dorngc haaix nyungc aqv. Weic zuqc mbuo sienx gorngv Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo maiv daan duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv, mbuo corc aengx yiem Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv gorngv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv zeiz weic mbuo ganh nyei kuv sic, weic zuqc mbuo ganh nyei kuv sic se longc maiv duqv. Mv baac weic kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo naaiv yiemc Ging-Sou bun cing gorngv weic zuqc Yiutai Mienh guangc leiz-latc kaux Giduc dongh benx hnangv yietc dauh zuiz-mienh, laengz tengx ndaam-dorng nzengc, weic ninh mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Giduc zoux zuiz fai? Baulo gorngv, Gengh maiv zeiz. Yiutai Mienh caux Janx fih hnangv nyei, cuotv seix ziangh ziouc benx zuiz-mienh, maiv haih kaux leiz-latc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv nyungc za'eix yaac benx yiem Ye^lu^saa^lem koi wuic, Bide mbuo gorngv taux nyei jauv. Wuov hnoi ninh mbuo caangh laangh, Bide ganh yaac gorngv, Wuov nyungc meih mbuo weic haaix diuc oix seix Tin-Hungh? Oix zorqv hniev nyei ga'naaiv bun naaiv deix sai-gorx nyiex, dongh sienx nyei mienh, dongh mbuo ganh caux mbuo nyei ong-taaix zungv nyiex maiv dongz nyei ga'naaiv. Maiv zeiz hnangv naaic lorqc. Mbuo sienx mbuo duqv njoux se weic Ziouv Yesu nyei en caux ninh mbuo fih hnangv nyei, caux Janx, dongh zoux Ziouv Yesu nyei sai-gorx nqa'haav ninh mbuo wuov deix, bieqc daaih sienx nqa'haav wuov deix, zeiz nyei fai? Baulo cingx daaih hnangv naaic nor gorngv. Mbuo buatc nyei fai gorngv Bide, mv zeiz Baulo, Bide cingx daaih hnangv naaic nor gorngv. Mbuo buatc nyei fai gorngv Bide caux Baulo yaac fih hnangv nyei hnamv taux haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Jiex mingh 18 yiemc Baulo gorngv, Se gorngv yie aengx ceix jiez dongh zinh ndaangc yie caeqv guangc nyei, yie ziouc bun cing yie zoux baamz leiz-latc nyei mienh. Mbuo aengx haih gorngv duqv gorngv Baulo gorngv taux se gorngv ninh tuix nzuonx ei jienv leiz-latc, ninh ziouc benx mbienv hnyouv zoux Ziouv Yesu nyei win-wangv. Mv baac maiv gunv hnangv haaix nor, ninh se yiem leiz-latc duqv bungx nqoi daaih aqv. Ninh hnangv haaix nor haih duqv yiem naaiv leiz-latc benx bungx nqoi nyei mienh? Baulo hnangv haaix nor haih duqv yiem leiz-latc benx bungx nqoi nyei mienh daaih? Bun mbuo doqc 19 yiemc ninh gorngv, Gorngv taux leiz-latc nor, yie dorngx daic mi'aqv. Se leiz-latc ganh bun yie zuqc daic, ziouc bun yie weic Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Naaiv Baulo gorngv taux bun mienh zuqc daix daic nyei leiz. Maiv gunv maaih leiz-latc gunv jienv, Tin-Hungh yaac oix mietc nzengc I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Ziouv longc zuoqc nzuonx nyei za'eix, peix fuc haic nyei en, bun maanc fingx haih duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Leiz-latc gox mbuo, daanh mbuo. Hnangv naaic, Ziouv Yesu Giduc cingx daaih laengz daic weic mbuo. Leiz-latc gox mbuo gorngv mbuo oix zuqc daic, ih zanc yaac horpc aqv. Se gorngv laaix leiz-latc, mbuo oix zuqc daic. Yiem naaiv mingh mbuo maiv zuqc liuc leiz taux leiz-latc aqv, weic zuqc leiz-latc daix mbuo daic mi'aqv. Ziouv maiv daan zorqv nqoi dongh mbuo horpc zuqc ndaam nyei, mv baac gengh tengx zoux nyungc baav nyei bun mbuo. Ziouv bun mbuo maaih siang-maengc. Ziouv daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo buatc nyei fai gorngv leiz-latc wuonx mienh, gox mienh, dingc mienh nyei zuiz, yaac daix mienh. Se gorngv haaix dauh oix yangh leiz-latc nyei jauv, se oix zuqc daic. Weic zuqc kungx maaih Ziouv Yesu Giduc haih bun mienh maaih maengc ziangh hnangv. Baulo ninh gorngv oc. Jiex mingh 20 yiemc, ninh aengx gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv. Wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Naaiv yiemc Ging-Sou biux mengh taux zien leiz weic mouz dauh sienx nyei mienh. Ih jaax hnoi maaih mienh camv gorngv, oix maaih maengc caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv se maiv zeiz Baulo gorngv taux yiem naaiv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz. Weic zuqc mbuo maiv zuqc longc qaqv caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic. Weic zuqc mbuo duqv caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic liuz aqv, dongh mbuo yietv sienx kaux Ziouv Yesu liuz. Baulo zunh gorngv leiz-latc gunv jienv ninh nyei ziangh hoc ninh duqv longc qaqv zoux, mv baac ninh zuqc gox. Leiz-latc gox ziouc haiz dorngc. Hnyouv gox ninh, leiz-latc gox ninh. Mv baac maaih dauh daaih zorqv yiem ninh haiz dorngc nyei dorngx cuotv, dongh haaix norm ziangh hoc hnangv naaic. Se dongh Ziouv Yesu Giduc zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax wuov zanc, Baulo duqv caux Giduc juangc ding jienv mi'aqv. Ninh yiem Giduc duqv ziangh jienv. Ih zanc ninh duqv yiem jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, mbuo ganh ni, yiem seix zaangc hnoi-hnoi, mbuo nyei hnyouv, mbuo haaix zanc yaac maaih qiex gox jienv mbuo nyei fai? Mienh muoz-doic aac, yietc zungv mbuo nyei zuiz, yietc zungv dongh gox mbuo nyei, zuqc caux Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic mi'aqv. Yiem mbuo sienx Ziouv Yesu nyei wuov norm hnoi. Hnangv naaic, mbuo corc ziangh jienv nyei se caux Giduc ziangh jienv. Wuov norm hnoi Ziouv Yesu zuqc ding nyei ziangh hoc, mbuo yaac caux jienv ninh zuqc ding mi'aqv. Mbuo nyei zuiz gox mbuo nyei hnyouv zuqc ding mi'aqv. Leiz maiv gunv haaix nyungc dongh gox mbuo, zoux bun mbuo nyei hnyouv haiz maiv maaih orn-lorqc nyei, zuqc ding jienv mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, taux ih zanc naaiv Baulo gorngv taux nyei, ninh gorngv ninh caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic mi'aqv. Aengx gorngv nzunc oc, se dongh Giduc daic wuov hnoi, Baulo zuqc caux jienv Giduc juangc ding. Ziouv laengz daic div ninh, yaac laengz daic div mbuo, weic mbuo. Yiem Lomaa Sou 6 zaang, Baulo yaac fiev gorngv, mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, mbuo duqv caux Giduc juangc biopv jienv. Yiem wuov ziepc nzaangc jaax, mbuo caux Giduc daic. Hnangv naaic, Yosepv aengx dorh jienv ninh nyei sei mingh biopv jienv wuov, mbuo yaac caux ninh biopv jienv mi'aqv wuov norm hnoi. Hnangv naaic, yiem mbuo nyei siang-maengc, mbuo maaih siang-maengc, mbuo caux Giduc duqv bouh faaux hlang. Meih a'hneiv nyei fai? Mbuo a'hneiv nyei fai? Ih zanc mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh jienv, duqv bouh faaux hlang. Baulo gorngv mbuo maiv hiuv duqv Giduc dongh Ziouv corc ziangh jienv maaih sin zaangc. Ninh benx Gaa^li^li Mienh, zanc-zanc yiem wuov Gaa^li^li Koiv jiex mingh jiex daaih. Mv baac ih zanc ninh maiv yiem aqv. Ninh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, yaac maaih njang-laangc buangv nzengc. Mbuo ni, zien mbuo yaac caux ninh yiem. Baulo gorngv, yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie. Zeiz nyei fai? Hnangv naaic, mbuo caux Giduc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax mi'aqv, caux ninh biopv jienv mi'aqv. Ih zanc mbuo ziangh jienv nyei se maiv zeiz mbuo aqv. Zeiz nyei fai? Se benx Giduc. Leiz-latc hoic mbuo daic maiv haih tengx mbuo ziangh jienv. Haaix dauh bun mbuo duqv ziangh jienv? Mienh muoz-doic, maiv dungx la'kuqv oc. Se Giduc yiem mbuo nyei maengc ziangh jienv. Naaiv se gengh longx haic. Ziouv siev maengc daic weic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Ziouv yiem mbuo ziangh jienv. Baulo yaac gorngv ninh duqv ziangh jienv weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv ninh yaac weic ninh siev maengc wuov dauh. Naaiv se haaix nyungc maengc? Se sienx fim nyei maengc. Duqv njoux se weic sienx kaux Giduc. Mbuo duqv njoux se weic zuqc sienx kaux Giduc. Mbuo sienx cingx daaih ziangh jienv. Yiem seix zaangc mbuo yaac oix zuqc longc sienx fim kaux wuonv Tin-Hungh, kaux Singx Lingh ziangh jienv. Baulo ganh se dongh Faa^li^si wuov jauv mienh. Ninh mbuo caux jienv zorqv Ziouv Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Baulo yaac benx dauh bieiv zeiv zoux doqc hoic jiu-baang. Wuov zanc doix jienv Ziouv Yesu zuqc ding nyei ziangh hoc, hnamv daaih ninh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, Gaa^maa^li^en nyei horqc dorngh, doqc jienv sou nyei. Ziouv Yesu zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Faa^li^si Mienh jatv Ziouv Yesu yaac mbuox Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax njiec daaih. Liuz ninh mbuo zueiz jienv zuov mangc taux Ziouv Yesu daic. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo hnangv haaix nor hnamv taux Baulo nyei maengc? Yie ganh hnamv daaih wuov norm hnoi Baulo yaac yiem wuov mv bei. Zeiz nyei fai? Wuov zanc dongh Baulo buatc Ziouv Yesu wuov hnoi, dongh Ziouv Yesu aengx ninh daic mingh faaux tin-dorngh liuz aengx njiec daaih, hinc bun Baulo buatc ninh nyei njang-laangc. Ziouv Yesu njiec daaih hinc bun Baulo buatc ninh nyei njang-laangc. Ninh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. M'nziex Baulo zungv maiv haih la'kuqv Ziouv zuqc ding daic nyei hnoi. Ninh nziex yaac buatc nyei. Ninh yaac benx yietc dauh haih benx duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, caux jienv jatv, caux jienv zueiz jienv mangc. Fai dauh baav gorngv, maiv duqv Baulo mingh haaix ndau mv bei, Baulo nziex maiv yiem wuov. Mv baac naaic benx domh sic oc. Ziouv Yesu zuqc ding daic nyei hnoi, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh hnamv daaih, haaix dauh yaac hiuv nyei. Mienh camv yaac mbuo buatc aqv. Jiex daaih maiv lauh ninh mbuo heuc yietc norm leiz-baaix hnangv, ninh mbuo ceng, ninh mbuo heuc mbui nyei, gorngv Ho^san^naa, Ho^san^naa. Mienh camv za'gengh a'hneiv haic, zipv Ziouv Yesu hnangv hungh nor, weic zuqc ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv. Gorngv naaic se dongh Tin-Hungh orn daaih zoux ninh mbuo nyei hungh, bungx ninh mbuo cuotv Yiutai Mienh, maiv bun cuotv Lomaa Janx, maiv aengx gunv ninh mbuo, zeiz fai? Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv jiex daaih Ziouv Yesu nyei maengc, ninh mingh taux haaix ndau mienh camv gan jienv ninh mingh, mangc ninh zoux peix fuc nyei sic, zeiz fai? Hnangv naaic, ninh nyei mengh dauh hnamv daaih 3 hnyangx naaic, hnamv daaih maiv gunv hnangv nor, Baulo hiuv duqv ninh nyei. Hnangv naaic, m'nziex Baulo ninh buangh Ziouv Yesu hinc daaih bun ninh buatc Ziouv Yesu nyei njang-laangc, ginv ninh zoux Ziouv Yesu nyei gong-zoh, yaac paaiv ninh, maiv gunv ninh nzorng jiex Ziouv, mv baac Ziouv ganh yaac hnamv siev maengc weic ninh. Ziouv laengz guangc Ziouv ganh nyei maengc weic ninh. Naaic se benx hnangv hlang jiex nyei buoqc buov zieqc nyei ga'naaiv weic Baulo nyei maengc. Baulo ganh ninh funx ninh se waaic jiex wuov dauh. Zeiz nyei fai? Mbuo ganh ni haiz hnangv haaix nor? Mbuo funx gorngv Ziouv Yesu benx hnangv mbuo nyei hlang jiex nyei buoqc zieqc nyei ga'naaiv fai? Mbuo buatc mbuo ganh nyei fai gorngv mbuo yaac waaic jiex wuov dauh? 21 yiemc Baulo gorngv, Yie maiv nqemh Tin-Hungh nyei Dorn. Yie maiv nqemh Tin-Hungh nyei Dorn, dongh ninh duqv buangh liuz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu hinc cuotv daaih caux ninh gorngv nyei oc. Nqa'haav ninh nyei maengc goiv mingh, ninh gorngv, Yie maiv nqemh Tin-Hungh nyei Dorn. Se gorngv mienh haih gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, Giduc daic se maiv lamh longc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou nyei domh hoz dauh se benx gorn-ndoqv gorngv taux da'faanh maaih ganh diuc jauv haih tengx duqv zuiz-mienh, fai haih bangc leiz-latc, fai haaix nyungc buoqc zaangc tengx mbuo duqv njoux nor. Naaiv gorngv taux njoux en nyei jauv oc, mienh muoz-doic aac. Se gorngv maaih ganh nyungc nor, Ziouv zungv longc naaic nyungc za'eix tengx mbuo mi'aqv. Mv baac kungx maaih nduqc diuc jauv hnangv, dongh maiv maaih jaax jamv nyei Tin-Hungh haih njoux duqv mbuo. Ninh bun Ziouv Yesu, ninh ganh nyei ndoqc Dorn, njiec daaih daic weic mbuo. Ziouv Yesu laengz benx hlang jiex nyei buov zieqc ga'naaiv weic mbuo, bun mbuo lomh nzoih, lomh nzoih mangc jienv ninh, taaih sienx kaux ninh weic njoux en nyei jauv nor, maiv maaih ganh nyungc za'eix haih njoux duqv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc buoqc zaangc nyei leiz haih tengx duqv mbuo. Liemh Yiutai nyei leiz-latc zungv tengx maiv duqv Yiutai Mienh. Hnangv naaic, kungx maaih nduqc diuc jauv hnangv, se mbuo oix zuqc daaih taux Ziouv Yesu, sienx kaux ninh, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se benx da'nyeic zaang Gaa^laa^tie Sou, Baulo